Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Tawallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Wa yaj'aluna lillahil banati subhanahu wa lahum ma yashtarun. Wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara minal qaumi min su'i ma busyira ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fis surati ala sa'a ma yahkumun. Wa yaj'aluna lan padha gawe sapa kaum musyrik Mekah. Ayil musyrikuna tegese gawe sapa kaum musyrik. 5 maring perkara. La ya'lamuna kang ora memahami sapa musyrikun, ora padha ngerti sapa musyrikun. Annaha sak temene iki lama. Maniku bilang bin wahid mufrad mudzakkar muannats. Annaha sak temene ma iku lata guru ra bahayane apa mawalatan faulan ora manfaate apa ma. Wa ya tema iku al-asnamu iku pira-pira berhala, pira-pira sesembahan. Gawe nasiban ing siji bagian. Nasiban ing siji bagian mimata ing perkara rozakna kang paring rezeki ingsun gum ing ikilah kaum musyrikin. Rupane minal harsi saking hasil tanah, minal harsi saking hasil tetanduran. Walan amilan pira-pira kewan kurban. Fi qaulihim lan pengucape musyrikun hadza lillah wa hadza li syurakaina. Hadza utawi iki kulillahi kabehane Allah wa hadza utawi iki li syurakaina kedue pira-pira sekutonan kita atau mitra-mitra kita. Tawa demi Allah latus aluna bakal den takoki temen sapa sira kabeh. Soal atau bikin kelan takok melehno. Wa bilan iku tetep ing dawuh latus aluna iltifatun ta rubah ta mengo anil ghaibati saing domir gaib. Mestine laris alumna. Ama saya perkara kuntum kang ana sira kabeh tak karuna gawe-gawe karo sira kabeh. Ala wahi katase Allah. Kowe gawe-gawe karo min anna sanging sak temne Allah taala iku amaro perintah saka Allah taala kum ing sira kabeh. Bidzalika kan mengkono-mengkono jalin nasib 5 layak lamun to bidzalika bijalin nasib 5 rozakna. Bidzalika kan mengkono-mengkono gawe sesajen nang marane. Bidzalika kan mengkono-mengkono gawe sesajen. Wa ya'aluna lan padha gawe sapa kafir Mekah lillahi kedue apa albanati ing pira-pira anak wedok biqaulihim kan pengucape kufar atau pengucape wong musyrik al malaikatu banatu ute para malaikat iku banatu pira-pira anak wedoke pangeran subhanallah lan maha suci pangeran tandian kan bersena lagu maring Allah ama sing apa wae jamu kang padha nyangka sapa kafir Mekah atau musyrik Mekah. Tawala gumlan kedue kafir Mekah mau te apa ya saguna kang padha seneng sapa kafir Mekah ing mah ayil banuna tegese anak lanang. Wa jumlah te jumlah ku fi mahal rofa ing dalam panggonane rofa ana spin utawa mahal nasab bias al kelawan fiil yasal. Al makna uti maknane ngene ya aluna padha gawe sapa wong musyrik lagu maring Allah taala al banat ing pira-pira anak wedok. Ala dirupani banat yakrahuna kang padha gedeng sapa musyrik Mekah ha ing banat. Tawa wa khalilu ta'ala iku munajjahun dan bersihna anil waladi sange anak. Wa ta'aluna lan padha gawe sapa kafir Mekah lagu maring kafir Mekah dhewe. Manfaat kedhe kafir Mekah dhewe alabna ing pro-pro anak lanang. Alladzina rupane abna yang taruna kang padha milih sapa kafir Mekah. Ha ing abna. Faya suna mongko dadi tertentu sapa kafir Mekah bil asna kelan barang sing luwih luhur. Kakau bil asna kelan barang sing luhur utawa luwih apik. Kakoli kaya dawuh Allah taala fastafti. Fastafti mongko nakokno sira ing kafir Mekah. Fastafti. Mongko nakokno sira ing kafir Mekah. Ali rabbikal bana. Ana ta iku kedhuean pangeran sira albanatu te anak wedok wala gumlan kedue kafir Mekah albanuna te anak lanang. Wa idza busyira lan nalikane den kei berita gembira diseneng-senengno sapa ahadu salah sijine wong musyrik bil unsa kelan berita anak wedok. Tawulida tegese den paringi kelahiran sapa lahu kedue ahadihim. Dolla mongko dadi sora tegese dadi apa waju apa raine ahadum raine kafir Mekah waju ahadihim muswaddan iku dadi susah dadi ireng dadi
Napa jadi murung jadi susah. Mutaghayyiran tegese wong sing rubah, taghayyiran muhtamin kelan kaya rubah wong sing susah. Wa wa ta ahadul muqaddimun iku nahan emosi. Mumtaliun tegese kebak apa nek man susah. Pakai pamuk hale kaya apa tun sabu jenis bet napa albana pura-pura anak wedok ilahi ta'ala maring Allah ta'ala. Ya tawaro padha nyamarno sapa ahadul yukhfi yaktafi napa yukhfi ngene ta yaktafi tegese nyamarno sapa ahadul minal qaumi sanging kaum ai kaum iki tegese kaum ahadihim min suima sange eleke perkara kusira kang den seneng-seneng sapa ahadul bi iklan ma khaufan karana wedi minat ta'yiri saking den welehno mutarad bidang hale wong sing mider-mider sing ragu kima ing dalam perkara ya palu kang bakal nglakoni sapa ahad bi iklan ma. Rupa-rupane mamang nglakoni ngene, ayum siku ana to lembarno sapa ahadhu ing walat. Ayat rukuh tegese ninggal sapa ahadhu ing walat bila koten kan tanpa den pateni. Tapi ala gune ning atase kehinaan, hawa ning tegese kehinaan, wa dulen nang tegese kehinaan. Amyat suhu utawa mendem sapa ahadhu ing walat, anak wedok ing walat ngoten mawon fiturabi ing dalam lemah. Bi ayya idahu gambare arep yen to mendem urip sapa ahadul ya salah sijine wong kafir Mekah ing walas-walas itu ala ini kok sae elek banget bisa elek banget mau apa perkara yakumuna kang padha ngukumi sapa kafir Mekah hukmuhum ta hukume wong musyrik hada yo utawi ikilah hukum ala iku elek banget sae elek banget mau apa perkara yakumuna kang gawe ketentuan sapa kafir Mekah hukum te hukume kafir Mekah ada ya ikilah hukum sami mawon iki. Hai to nata sekirane nisbatno sapa kafir Mekah likholihi maring pira-pira sing nyiptakno kafir Mekah albanati ing anak wedok Allah dirupane banat ya kang te banat indahu ana ing menurut kafir Mekah itu dia dalam mahal iklan ikilah posisi ikilah tempat. Liladina itu tetep diwongake la minuna kang ora iman sapa ladina bil akhirati lan akhirat ayil kufar tegese wong kafir. Masalu sawi utawi perumpamaan sing elek banget utawa sifat-sifat sing elek banget. Ai sifatus su tegese sifat elek. Di makna qabi hati tegese kan maknane elek. Masalu sawi walillahil masalul a'la. Wa ya utawi ikilah sifat iku waktu mulai mendem wong kafir Mekah alganati ing pira-pira anak wedok. Ma'tiya jim sertane butuhe kafir Mekah ilaihinna maring nisa nikah krana nikah. Walillahi lan iku tetep kagungane Allah al-masalul a'la utawi sifat sing agung. Ai sifatul ulya sifat sing agung. Wa wa al-masalul a'la iku annabi satuna Allah la ilaha illallah. Ora ana pangeran kang wujud hak iku mujud illa kecuali Allah. Wa wa ta'ala al-aziz sing agung dimulki dalam kerajaan Allah al-hakim cerdas sing bijak fi khalqihi dalam penciptaan Allah. Walau yu'akhidu diparena trapi sop Allah Ta'ala anasa ing nusul bidulihim kelawan sebab kedorimane anas bil ma'asi tegese lan pira-pira maksiat. Mata roka mongko ora ninggal sop Allah Ta'ala ada ing atase ayil ardi tegese ora ninggal ing bumi apa ora ninggal minda basin saking rumangkang raja kaya. Nasa maden tegese raja kaya utawa kewan sing melata tadi kang gremet apa bapak ada ing atase apalagi yu akhiru tapi ning asena sapa wa ta'ala ing kufar utawa ing anas ila asal ento moko maring batas musamman kang den terentokno. Faida ja'al kanalikane teko ajal rum ajal wong akeh lae takhiruna ora mundur sapa ngakeh anti saking ajal subhanahu. Saatan ing dalam siji tempo sak detik pun gak iso wala takdimu lan ora iso disikno ora iso disi sapa kafir Mekah sapa wae ada ing atase. Wa ya'aluna lillah lan padha gawe sapa kafir Mekah lillahi marang Allah taala mak ing apa wae kaguna kang padha gedeng sapa akeh li anfusin kuwi awak dhewe wong akeh pani menalgana sange anak wedok wa syariki lan sekutonan mitraan kriyasati ing dalam kepemimpinan wa ihanati rusul lan ngenyak rasul wa tasifu lan nyifati takulu tegese ngucap wa alsinatuhum kira-kira lesane kafir Mekah ma'adzalika sertane mengkono-mengkono kabeh alkadzib ing kedustaan. Wa ti al-kadhib al-kidbu iku ngene annaladu satemene iki tetep kedhe kafir Mekah al-husna utawi kaafian ing dawa ing sanding Allah il jannata tegese swarga dikauli krana dawuh Allah taala hikayatan an nyeritakno mereka wala irji'atu ila rabbi innali 'indahu al-husna tetapi nek lamun den balekna ingsun ila rabbi maring pangeran ingsun innali satemene kedue ingsun ing dawa ing kersane Allah al-husna rektine ana kaafian
Qala ta'ala la jaruma mesti hakon tegese mesti annalaku. Saat temen kedua kufar anaroko jatan roko wanaru saat temen kufar mufrotuna dan tinggal kabeh. Matrukuna tegese dan tinggal kabeh yang dalam nak. Au mukot damuna utawa den dorong kabeh den jokno kabeh ilaha maring nang. Wa fi qira'atin bi kasri ra wa annahu mufridun boten mufradun tapi mufridun. Mutajawizuna. Nah diwaca mufridun tegese padha ngliwati kabeh, ngliwati al-hadda ing batas. Al-hadda ing. Wong iki kula terang sing masalah. Niki mumpung musim haji, kula terang masalah korban. Wa ya'aluna lima la ya'lamu nasibam mimma razaqna. Tawahilatus alunna amma kuntum tabaru. Seingat kula nerang niki penting kali ini. Ini yang kedua. Terus ngeten iki. Mulai dulu jenenge pemimpin mesti tukang bodoh. Mesti mimpin agama, mesti mimpin masyarakat, mesti tukang bodoh. Ya. Agama niku maknane boten mesti Islam. Terus niki kula mukot gimarian. Ad-din niku diterjemah agama. Ad-din itu udah harus Islam. Ya, semua tatanan disebut napa? Ad-din. Agama sebelum Islam niku dalam sejarah Islam disebut jahiliyah, tapi hakikatnya ya ada jahiliyah. Hakikatnya namanya napa? Ad-din. La Ka'bah, Al-Ka'batul Musyarrafah, Ka'bah sebagai sentral ritual. Niku dimitosno, nek wong duwe sapi apik utawa unta apik, pokoke kewan-kewan sing apik. Niku yang spesial harus diberikan napa? Ka'bah. Ukuran spesial itu tidak pernah dikerjakan. Jadi gak tahu digo ngruku, gak tahu digo gawe. Gak tahu ditungkai. Ora cacat apapun, ya ora budiken, ora macam-macam. Pokoknya semuanya serba baik. Lah itu dikekno Ka'bah, nggih, dikekno napa? Ka'bah. Digo persembahan. Lah kok nak dikekno Ka'bah ujung-ujunge nak disembelih, iku jare hadalillah wa hadali syuraka. Lah sing kata-kata hadalillah sesembahan iku wae pangeran. Pangeran ora doyan daging. Lalu kalau kiai nak dikurbani wong rapati semangat, pangeran ora doyan daging. Ya ujung-ujungnya muni wae pangeran itu dipangan Abu Jahal sing tokoh-tokoh ini. Jadi sing daging spesial dari ada. Mulane pangeran nak ngenyek fama kana lillah bahwa yasilu ila surakaihim jatahe pangeran dipangan mereka. Tapi wa makana li surakaihim fala yasilu ila wa. Sing jatah mereka rada pangeran, kok pangeran rada yang daging. Jadi artinya apa? Mengatasnamakan Tuhan, kemudian menciptakan sesajen, kemudian mereka untung. Mengatasnamakan Tuhan ini disebut wa aluna lima la ya'lamuna nasibam mimma rasana. Sampai mungkin sejarah ini pun bukan populer, melani pulau terang malih. Sampai wonten ayat maja'allahu min bakhirati wala sa'ibati wala wasilati wala walakinnal ladzina kafaru yaftaruna 'ala Allahil kadhib. Ora ana unta sing perlu ora dipekerjakan. Ora ana unta sing spesifik kanggo kabeh. Kabeh iku akal-akalane wong kafir. Nah, ini terus sampai ben percaya korban wedhus sapi ben percaya meneh ngeten mau kan elek sesajen ku elek. Kemudian Islam memberantas itu. Islam itu memberantas tradisi sesajen. Ya, karena sesajen itu namung kangge nguntungno Abu Jahal CS. Tapi dhewe sesajen itu daging enak dipangan. Nak daging apike dipangan Abu Jahal CS, kotot-kotote tetep dipangan pikir-pikir Mekah. Mbok sikile, mbok kulite tetep dipangan kafir-kafir Mekah sing kere. Sehingga Abu Jahal CS tetap dikenal lomo, mergo gak mungkin dene kafir dipangan, engko ora kelolot. Mesti sebagian tiba. Lana Islam mau buat tradisi sesajen. Iku kok Kanjeng Nabi darani garingan. Iku terus wong pikirane Muhammad lah ape Abu Jahal. Abu Jahal piye-piye cek daginge nyiprak. Muhammad bener-bener tanpa sirik tapi medhit mergo ora ana gundangan. Ora ana kur. Nah, semenjak itu pangeran gawe aturan Sya'allahu Ka'batal Bedal Haram qiyamal linnas wa syahrul harama wal hadiya wal qalaq.
Sehingga tradisi sesajen sing dhisik rekayasane Abu Jahal saiki dirubah jadi tradisi al-hadi. Ini ku korban teng Yauman Nahr. Nggih, korban teng Yauman. Nah, mulane nak para kiai sing mriki ngaji sebagian kiai kula yo kiai nak ana korban niku tradisekno. Kowe ora usah ndendeng temen-temen, ora usah entuk sing enak. Temen-temen iki biasa. Ya artisipun pokoknya ojo ono kesan ning jatahe pangeran ku pangan kowe. Niku engko nak ngono koyo Abu. Iki biasa mawon. Nah ono sing korban. Kulo sering untuk korban kulo yo kiai. Kadang-kadang masyarakat dijagal kulo. Korban titik jenengan. Ya kowe kudu matur. Iya kowe kudu matur nuwun mbek aku mau matur nuwun mbek kowe. Lah kowe sing ngamal sing ditampa pangeran kowe dadi kowe kudu matur nuwun mbek aku. Aku agene kowe ngamal. Aku mau matur nuwun mbek kowe, aku kiai nyate ya kuat. Ini penting kolaborasi karena pangeran mulai dhisik digo kalah-kalah. Ya, mulai dhisik pangeran digo napa? Kalah-kalah. Mungkin mandek dene nak yo sing ikhlas lillahi taala. Maksudnya yo tak apa tak dedeng cek ora pokoke yo tak apa meneh. Dadi muni ikhlas maksudnya yo diau. Wah, akhirnya digedeng 3 dina 4 dina yo tak ono yo sing ikhlas yo maksudnya yo kritik. Yo diau. Oke. Jadi pangeran mulai dhisik digo napa? Kalah-kalah. Jadi nak wong masjid ra nyaleng sampai kiai ikhlas mau nunjukin lillahi taala. Maksudnya masjid. Iku istilahna napa lillahi taala. Wong mulai pangeran digono apa? Kalah. Mana ana nabi ra sabar. Nabi ra sabar maksud mau kaum itu tak hadis Gusti nak pangeran ngenyek nabi itu gampang. Nabi kowe kaum mendorongno terus mbok maksudno. Nak maksudno ben tak usah. Aku pangeran sing ngekeki rezeki. Wong iku ora nyembah aku ora tersinggung tetapi rezeki kowe trimo aku terusmu mutu. Nah aku kok pangeran. Gak tahu dia penting padahal sing ngekeki rezeki. Iku aku lagi sembah yo dibaro wong-wong. Kowe tak kei rezeki kok kowe trimo dadi nabi mutu. Padahal kowe dadi nabi tak walas mlebu napa? Coba. Mana nabi mutung niku mboten dadi syariat kanjeng Nabi. Kok nabi mutung ku keliru, Pak, napa? Lah nabi Yunus mutung diuntal liwat. Perkara mutung napa? Keliru. Ini termasuk dosane gede nabi, kiai, ulama itu nopo. Tapi mutung ya penting, tapi uang nak mutung keliru. Jadi kiai sedikit kecewa, kalau bolak-balik mas. Agar sing tergepi tikap di masjid, itu rapati semangat urus. Agar sing seneng urus, rapati seneng etika. Semuanya itu semuanya ada. Itu repot. Masjid itu dibangun, begitu orang jalan-jalan tidak tahu etika. Situ kan itu karena konurun nggak semangat. Nah, misalnya kita jadi kiai terus belum, etika kok nggak ulur. Nah, etika muncul, malah masjid itu merawat isi. Jadi semenang aja gelo-gelo lah, apa? Semenang malah kalau jadi kiai mempet. Karena musik kiai lah, apa? Lah kabeh juga kalah-kalah tadi. Paham ini penting kalau terangkan. Terus mengatasnamakan Allah Taala itu umur mulai jahiliyatan wa zaman jahiliyah pengiran juga kalah-kalahan. Zaman Islam juga pengiran juga menapa kalah-kalahan. Itu disebut 5 la ya'lamuna tasifan mimma rasakna. Tawahilatus alunna amma kuntum. Terus kalau terus wa aluna lillahil banati. Pangeran itu darahnya darah itu. Ya kalau bolak-balik matur istilah anak tenggene Quran lam yalid wa lam yulad. Ya. Terus kalau bolak-balik matur sebuah tradisi itu mesti dari kebodohan. Wong Cina itu nak muni nggih dewa. Ya muni napa? Mulane sing dewi keberuntungan, dewi kuantin. Sami kalian wong Arab, angger sing bangsa terkait pangeran itu kaitane mek mana tuh ngangge tatani. Uzza ngangge alif. Apa ra'aitumul lata wal uzza wa mana tasarikatal ukhra ala kumuz zakaru walahul unsa tilka idam qismatun fi. Ini sejarah. Jadi sejarah itu melahirkan satu mitos, satu kultus. Kemudian terus nanti untuk Nasrani orang istilah Bunda Maria masuk. Ada dari pangeran nak kok nak gue yakin Yesus Kristus ku anake pangeran. Gue juga butuh yakin kapan kelak. Mana kalau anak takok, anna yakunu lagu walam takul lagu sohita. Wong wani nyerita no duwe anak, tapi rawani nyerita no prosesnya no.
Padahal satu-satunya sing iso menafikan pengiran dia anak kuwi ora ngarang bayangno pengiran apa kalau. Mulane Quran nak nyindir anna yaqulu lahu waladu wa lam taqul lahu sahibatun. Piye pengiran kok ora arani duwe anak? Wong pengiran waktu kanca kalau. Sahibatun kanca itu, maksudnya kanca apa? Maknane sing vulgar e ben jelas, Pak. Lho kok ini urusan para itu. Kowe lan ora buka gak paham. Terpatpatan ngaji pendak ngilangi sumpah itu nak diterangno vulgar. Mulane kula kiai ora tau GR di pengaruh, wong ngaji macam-macam. Ana sing golek ilmu, ana sing mesti bojo, ana sing hiburan. Ana sing variasi. Paham? Jadi kiai kudu ngomong ora dulu. Timbang dulu dan dulu tahu pentingnya timbang dulu apa? Bukan sejarah yang jadi tradisi haji kasus udhiyah itu ngailangi tradisi sesat. Nah, sesajen gue ilangi total tanpa ono mayoran. Iku kok kesane Islam dikit. Mulai pulau uang kita kok itu yang Gus mitang dengan mayat itu ono dalil tahu paling susah. Ini kalau lagi, kalau sering tahu itu yang ya nasional mayat itu ono dalil. Nabi Tunggino batang bulat Cina orang apa dalil. Tapi ngerawat dari ini orang hitung guna patang pulau dino dong, kemarin wong Wahabi seneng ngeritik wong Islam ya orang dari ini. Cangkem model ya, aku model. Kowe nek cangkem elek, aku elek. Aku itu wong pantura biasa mitok. Mulane penting di ulama ngawur kados kula. Enggak ngawur itu penting. At-takabbur alal mutakabbir matubun sakan angkuh pada orang angkuh itu syariat. Paham ya? Karena kalau nak baik ya ingat tenang kalau mau kiai kerasuan gitu sering suami pejabat-pejabat. Jadi aku orang butuh duit orang, mau kiai, butuh pun suarga beri dari pengira. Tapi orang sing dunia orang butuh duit, lo sing duit orang ngotot jenengan, jenengan butuh duit urusan jenengan, aku orang butuh. Tapi jenengan kalau di duit, kenapa aku orang butuh beruri dari pengira, nanti dia masih pengira. Lah ngomong aja gak kertas di nomor itu terus darani dua. Udah mesti kan ada ngomong aja gak kertas di nomor itu terus darani nomor dua. Tapi tak pangan tetap sego nek mati pengiran. Aku ora tau mangan. Lah nak blojo. Lah iya ngomong aja darani kertas di nomor itu apa? Dua. Salah ya darani apa? Wah, salah itu darani apa? Sakjane butuhku yo berat. Napa rokok butuh rokok. Napa apa yo butuh orang wong butuh apa? Tapi ya duit kan butuh salah tukar. Ya suatu tukaran terus kira tak butuh beras atau butuh baju. Wong butuh nikmatin apa? Pangeran ora butuh apa? Apa pikirannya sampe. Ada wong awak, pikiran ulama ya peruwet menjen apa. Padha apa boleh diakhir kowe ora iso ruwet lah. Mulane aku ruwet golek duit ra iso kowe tak ruwetno masalah ilmu ulama kowe ya ruwet, padha ruwet berarti. Ini selama ini kita ini begini, saya sering bilang gitu. Memang dongakno mayit mujmal. Nah dongakno mayit ora Wahabi, ora Syiah, kabeh dongakno mayit. Binasil Quran. Ini ku walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Termasuk ciri utama orang baik adalah orang yang mau mendoakan pendahulunya. Itu binasil Quran. Tapi nak dengan kefiah hitung dino, 40 dino, 100 dino, umpama hadis masalah kabeh. Mun kula cek hadis niku masalah. Ya itu mah berarti yang itu enggak ada dalil. Ya harus dari itu. Pak Dokter ini tapi ngrintik itu ya harus dari yang itu. Ngrintik itu ya ono. Sama tak cerita. Nabi itu dawuh ngene lho. Al muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Wong Islam itu haram darahe, haram dunyane kok gak. Yo haram harga dirine. Mbok kritik terus yo aku dengar goblok-goblok no. Lah goblok-goblok orang Islam itu ora syariate Kanjeng Nabi Muhammad. Mikir. Berarti sama Pak ya, sama-sama gak jelas, sama-sama gak jelas. Cuma jelas aku mergo sampean mbak aku roy tak kandhani ya. Jadi sama nak dikritik. Ya siap-siap. Jadi hitung dino ya ada. 40 dino ya ono. 100 dino ya ono. Lah kritik kamu ya ono. Udah dari ini ya baik-baik aja kan enggak. Jelas nak undangan rapi subuh itu memang. Saya marah, nanti itu kayak ini kambing apa anda? Wah darah tinggi dan makan.
juga gaya tok ya. Wah saya kolesterol loh. Sing melarat diancut. Ada di rumah biasa, nak tepat ya utangnya akeh, nak tepat ya duwede. Kalau kita kalau ora mangan duit utang. Kasusnya kasus sosial, orang kasus dalil. Paham? Mohon terus nih gua tahu sulit ya, terus sesajen itu rawan mengatasnamakan. Tapi nak dihilangi total, kesannya kasih Nabi Muhammad SAW garingan, sehingga digantikan al-had di awal sekolah. Disebut Ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiya wal qala. Paham ya? Semenjak itu tradisi sesajen untuk Ka'bah sing untung Abu Jahal DS diganti tradisi korban. Kalau korban enggak cukup diganti damut tamatsu. Ya paman tamat ta'abil umrah ilal haji paman taysara minal haji. Terus tiang haji tamatsu bayar dan wajib bayar nopo. Apalagi haji Indonesia mesti nopo. Saya kira orang kamu kasih nopo. Kasih dironu nakal, orang kasih dironu. Lalu kalau bolak-balik matur tentang putih-putih belum mau. Kasih dironu orang. Yang kasih nakal. Wong haji di umroh kira saminya. Makanya ini musim haji kalau terang. Pulau itu derek haji, tapi kapan-kapan ya. Jelas niku wong alim ora tak susu kok. Haji. Tapi kalau kapan-kapan bisa Allah tepat haji. Terus kalau yakin haji bukan nopo. Sami sampai wong bodho yo mulai belajar itu yakin. Ngaten. Pulau tiap musim haji itu mulai ringin. Kantor tadi dua adat belajar bab haji. Mulai kitab orang dulu sampai kitab orang sekarang. Ini ngomong musim haji belakang. Mulai kitab kayak Syarah Muslim karangannya Imam Nawawi. Kitab-kitab dulu sampai kitab sekarang kayak karangannya Said Muhammad, fatwa-fatwanya ulama sekarang termasuk ulama modern. Ini gue ngeten kalau terang. Haji ini bukan terkenal bisa dilakukan satu ifrad, dua tamattu, yang ketiga haji kirot. Ya, haji nopo? Haji ifrad itu menyelesaikan haji sempurna kemudian umroh. Kalau tamattu kebalikannya umroh sempurna kemudian nopo? Kalau kirot nak kalah. Haji di umroh nopo? Kirot. Mana caranya kirot? Para kritikus ahli hadis, termasuk Imam Nawawi ketika nyarai Muslim itu protes. Bagaimana mungkin tiga kaifiah ini ada? Sementara secara sejarah itu disepakati Rasulullah banyak sekali berhaji. Rasulullah itu haji namun pindah yang pertama dan yang terakhir. Bagaimana mungkin Rasulullah yang haji sekali kemudian melahirkan tiga cara? Nah, haji mau haji bisa, tujuannya kayak dia haji mau sepisah, mau sitok. Bagaimana mungkin Rasulullah haji sepisah, tapi melahirkan tiga orang tiga. Padahal tiga kayak dia ini saling berlawanan. Kue nak efrat mesti rata masuk, nak tamat tuh mesti kan? Nah, kira nak kalah bodoh-bodoh. Kenapa? Banyak sampai sekali, begitu kalau rumah orang benar sih, nak hukum Islam yang sampai dengar itu sebagian ya. Tasamuh dalam bahasa begitu tasamuh. Ya mudahnya begitu, tapi hakikatnya tidak begitu. So, kemudian terjadi perdebatan sampai. Tapi yang jelas, ini kalau terang memalik. Apapun masalahnya dalam ifrat tamattu kira, medhit itu dosa. Batil itu dosa. Ojo sampai wong dangdutan wae ana acara makan. Wong ketoprak ana acara makan. Sementara wong soleh itu ada ritual medhit. Itu enggak tradisi Islam. Mergo kok terkenal ternyata wong soleh medhit-medhit, nak wong dolem ngomong, itu sudah sampai kejadian itu. Sehingga semua sesajen yang salah dalam tradisi jahiliyah itu diganti ulang oleh hal yang sama dalam tradisi Islam. Ya kalau ada sesajen diganti apa? Korban al-hadiyah apa? Wah. Misalnya antar preman sering diajak nong Islam diganti sedekah, diganti nopo jahat. Mane Quran jelas-jelas jauh fasol li rabbika wanhar. Kowe nak haji ning Mekah wis salat ning Ka'bah bar mulai Mas. Sabar mulai kalah Abu Jahal, Abu Jahal bar ritual nyembelih unta. Mosok kowe nabi bar salatmu
Lah, mulane fasol li rabbika wankar gue nyanyi napa? Ada Delia, kalau Delia duwe pesta sesat. Jadi kanca-kanca soleh, ini cek medhit itu butuh obat medhit juga tradisi ini para nabi. Dia ora tradisi ini wong to. Paham? Medhit itu tradisi ini ranten ya. Paham? Tradisi ini napa? Penjenengan kan. Terus semua ayat-ayat tentang al-hadiyah wal qolah itu menggantikan wa ya'aluna lima la ya'lamuna nasibam mimma razaqnahum tawailus alunna amma kuntum napa wa ya'aluna lillahi kana. Sing perlu sampeyan catat itu kata lillahi. Kita sing para kiai itu mulai dulu orang-orang kafir jahiliyah sithik-sithik yang muni lillahi atas nama napa? Allah. Dimulai rian Allah dulu kalah-kalah, ya tiga apa? Kalah-kalah. Jadi ini penting kita pegang itu. Lalu sampai kita istirahat ala Allah. Ataupun guna ala Allah malah alamun. Jangan sampai kita mengatasnamakan hukum sebagai hukum Tuhan. Sebetulnya itu hukum kita sendiri. Makanya dalam sejarah ini rumah tenang. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu itu orang paling menghindari kata ada hukmu. Menghindari nopo kata nopo ada. Sayyidina Umar itu orang alim, dia sahabatnya Nabi. Ketika punya keputusan itu sering benar. Sampai zaman Rasulullah Sugeng saja, Umar itu ide-idenya sering dibenarkan Quran. Dia sering dibenarkan nopo. Tapi ketika Rasulullah pun wafat dan orang mengkiblat ke Umar karena sering ide-idenya dibenarkan Quran. Sampai sering Sayyidina Umar kalau menentukan hukum itu sahabat yang putus-putus bilang ada hukum Allah. Pasti yang diputuskan Umar itu hukum Allah. Apa kata Umar? La taqulu ada hukum Allah. Jangan katakan ini hukum Allah. Walakin qulu ada hukum Umar. Tapi katakan ini hukumnya kita Umar. Kenapa ya Umar? Iya, kalau hukumnya Allah nggak mungkin salah. Kalau keputusan saya mungkin salah. Dengan kamu katakan ini keputusan Umar, suatu saat kalau kelihatan salah ya ganti saja. Ternyata betul. Ketika Umar masih Sugeng beberapa kali keputusannya dibantah Ibnu Abbas, dibantah Zaid bin Sabit. Dan kemudian ya di-cancel, sebagian dibatal. Kayak yang terkenal itu masalah Hajariyah sama Yamiyah. Ini tentang Faro itu orang masalah yang ruwet. Nak nganggo status akun sakit, malah atau nak nganggo status waladil malah mendawil. Lu barang betul anak yang sakit berarti posisinya dulu mau. Malah satu bagian tidak perlu statusnya atau gara-gara status dulur kandung malah. Tapi nak disebut auladir malah menjawab. Kan lucu dulur kandung gantung warisan tapi nak lium untuk apa? Umar diprotes ya Amirul Mukminin. Halla abuna yakunu hajaron vulkan fil yamni. Nah ngono bapakku pateni mawon, anggap ae watu sing bubuh ning sego. Sampai masalah ini dikenal masalah Hajariyah, masalah yang akhirnya dulur sakit dianggap radhi bapak, dianggap mau dulur li. Ini begini masalah awal itu. Itu ya tidak Umar ya taslim, ya kalau begitu ya sudah. Paham ya? Dan ini menunjukkan betapa bahayanya saat ketentuan hukum barangnya hukum Allah itu tidak bisa direvisi. Tapi kalau hukum Umar dan itu dalam masalah akal fikihnya banyak sekali. Keputusannya Abu Bakar dirubah Umar dirubah Utsman. Tentu yang masalah ijtihadiyah nih, yang tidak masalah pakem, tidak masalah akidah. Itu banyak sekali. Termasuk yang populer ya masalah sudut bab sulus nopo. Jadi sulus sampai sudut orang asul masalah. Tapi salusin pada fardis jauh. Cuma ruwet. Mulane tak pelajari, kamu percaya sama anak belajar. Cuma ini benjenengan ngertos, jadi memang masalah-masalah dalam hukum Islam. Ini pun terus pertanyaan. Ketika pesta nenggone sesajen niku rupa daging unta, daging wedhus, daging sapi. Apa bisa digenti misalnya karena kita ada keluarga, terus digenti buah-buahan, atau digenti duntan, atau digenti roti. Yang penting foto-foto ono-ono pesta. Ulama itu mulai geger. Nak oleh digenti, kok misalnya mau suka, biasanya mangan keju dan pizza, kok korbannya nggak pizza. Pemelarat taruh kita itu apa boleh sesuatu yang walau besar itu diuangkan?
Apa boleh udhiyah dikalengkan? Apa boleh takbir-takbir misalnya al-hadyu kudu dihadiahkan ke fuqaraul haram? Apa sekarang boleh al-hadyu dikalengkan kemudian dikirim ke Ethiopia? Wah, ulama satunya juga sitok darani oleh ke Mekah juga rabutan daging. Di situ ora oleh itu penduduk nopo. Maka itu kalau sudah begini ini sudah istiadat. Sudah masalah nopo? Istiadat. Nah masalah istiadat ya terus ada polemik sampai nanti. Tapi nak masalah medit itu haram mujmal. Jadi sampai wong soleh mana ritual terus garingan itu mau kalah sampai wong patek-patek di acara penuh dengan keenakan, penuh dengan kepes. Paham ya maksudnya wae aluna lima layak lamu ora tiba mimma razaqnahu tawwa ila aluna amar kuntum nopo tawwa ila qad arsalna ila umamin min qabli tawwa demi Allah lakon arsalna teman-teman untuk orang ila umamin mari kira-kira umat kira-kira komunitas min qabli katanya dhewe ingsun utus rusulan ing kira-kira rasul. Ketika Rasul tak utus pada yana mongko main-main lagu maring umat sapa ate turu setan. Akmalahu ing prapra kelakuane prilakune umat. Asai ata ing kakek. Farauha mongko ningali sapa umat ing sayi ditingali asaratan ingkang bagus. Ketika kebaikan sawangane elek sawangane apik otomatis pada debu mongko padha mendustakan sapa umat harus ulang rasul. Bapak mengkote setan wali niku kekasih kufar, mutawali umuri, tegese ingkang nguasai urusan-urusan kufar. Ayo wan dalam iki dino, di dunia tegese ing dalam dino. Walau nan tetep tegese kufar ada kode sikto alimun kang haram, mukmin tegese kang larang fil akhirat ing dalam akhirat. Tadi iki sing kabeh wae kula teori wae. Niki masih tak pakai. Ketika pangeran sungguh para rasul itu ya saya utus dengan membawa kebenaran. Tapi kemudian setan ini membisikkan satu kebenaran diulang-alik, sawangane sing bener jadi salah, sing salah jadi nopo? Benar. Jadi wau kados kula cerita ini tengah diberi. Wong Islam yo kadang ono salah, ya bener tapi salah. Sithik-sithik muni kabeh kersane pengira, kersane Allah. Lah nabi-nabi yo sithik-sithik muni kabeh kersane Allah. Suatu saat seorang nabi ngomong wong kafir saudara. Wong iku lho larang, saudara. Siapa orang kafir gue enak, lah yo lemah asma. Jadi kafir kertane pengira. Dia melarang tuh kertane pengira. Orang kelar mangan juga kertane pengira. Nah aku ngekei mangan dia berarti tentang kertane. Itu disebut di surat Yasin. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu a'tuhimu sing mallau yasa wa aku kok ngeimangan wong sing umpama Allah kersa dikeimangan wong Allah ngetalo dekne kere kok tak kei duwe berarti aku nentang kersane kalah nabi napa jadi nabi beberapa kali dikalah nabi wong kafir tapi yo kalah nekat menjadi wong kafir nak omongan saya nah suatu saat Rasulullah ditanya orang Yahudi Mas nak produs mati itu mati ini sapa ya Allah agama luane sing dipateni Allah langsung tanpa bersentuhan tangan manusia itu haram sing liwat tangan manusia sing jahil malah apa halal jadi nanti sembelih lewat tangan manusia itu kan halal nah Allah langsung sing mateni agama tak ngenangen ngenyek pangeran jadi mestine sing Allah langsung orisinil luwih napa halal sing liwat tangan manusia kudune wis tangan jahil kudune haram niku nganti dadi asbab nuzul wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'du ila ba'din zukhrufal qawli antar kafir, antar setan, antar jin itu saling mewahyukan, maksudnya saling membisikkan satu kata atau satu teori ilmiah sing dadekno para rasul tersudut. Nggih, para rasul napa? Kan berkali-kali nabi ngalami iki. Waktu di finali, pinter-pinter dia. Itu nanti kalah, enggak begini. Please. Itu dari mati Muhammad paling pinter, ya orang.
Jadi kita mangkat situ. Ya, jadi nanti dia angkat kabel, jual itu blok. Lah yo ngangkat sikil loro ora iso malah dalam cerita jadi muga pola. Ternyata yang itu niat komentari peristiwa merah. Boleh semua nih, boleh disebut zayana lagu musyaiton. Jadi satu rekayasa mutar mater omong. Dan itu orang Islam sing imane lemah ke kata tidak dimurtad gara-gara provokasi tiang Yahudi. Sing kasus paling terkenal di Nasa Mansur. Mak, agamamu aneh, Mak. Perintah pangeran kan kudune pakem. Perintah pangeran dirubah. Saiki misalnya sholat itu jumlahnya sama, itu kan berubah. Kiblat bisa masuk Baitul Maqdis, saiki madhep Ka'bah. Aku mau kok aneh, gak konsisten. Agamanya kok? Ya sudah begitu, pokoknya di zina. Lalu disebut wazina dari kafi kulubikum bagunantum donat. Jadi zina itu dalam bahasa Quran satu rekayasa atau pembisikan atau apa saja sing iso mutar balik ana apa. Jadi misalnya kasus Nabi bojone akeh. Itu cara berpikir wong kafir. Laukana nabiyan nama sahulahu amrun nisa. Ini saya berikan beberapa data contoh rekayasa. Nabi kok bojone akeh. Umpama Nabi ra sibuk wiridan, Nabi sibuk ngurus napa? Padahal wong kafir ditakoki diwale ya dene jawab. Mulane sahabat pinter ya penting. Wong itu kaum lemah. Nulung wong itu sitok ibadah. Ya nek nulung yo ora apik, wong sitok ya apik nulung. Lah nek nulung yo ora apik. Papat yo ora apik. Anggo teori nulung wong kan tambah banyak. Atau untuk sitok kaum sitok lho gitu. Lha masalah poligami teng Jawa iku ora iso angger tok sitok ujung sitok. Tapi ra iso nulung wong loro tapi tetep napa? Sitok. Sing ujung sing dhisik pokoke mesti jadane ana sing napa? Ujung. Ya sudah gitu dibalik-balik. Terus peristiwa Syam. Peristiwa napa? Syam. Lha sing pinter. Mas, Ibrahim wong ndi? Nabi ya wong Palestina. Nabi Yakub ya Palestina. Nabi Ishak nah, ngono kuwi yo nabi aneh. Nabi sing manggon Yatsrib. Iku ora pas nabi kok manggon apa? Yatsrib. Yatsrib ku sing tadi kita di Medina. Ning dingkon nabi manggon apa? Syam. Syam ku Palestina. Sampai jadi asbab nuzul wa in kadu la tafizuna minal ardi liyukhrijuka apa? Minha. Orang-orang kafir itu menggoda Muhammad dengan bisikan ilmiah supaya Muhammad keluar ke Medina. Mata kowe ku nabi, kudune manggon ning Syam. Mergo Ibrahim, Yakub, Ishak kabeh wong nabi kok manggon Yatsrib ora ono sejarah. Terus pangeran ngendikan wa idzal layal batu nasila fa illa qalila. Umpama nabi kok sida pindah Syam, malah wong Yahudi yakin Muhammad juga nabi tenan. Nang alamate dekne ku pindah Yatsrib malah pindah apa? Oh, repot, mosok Yahudi. Wes wae ngadepi tiyang Yahudi paling repot. Umat nopo. Semuanya Sayyidina Umar itu buat nanti siap diskusi berumur Yahudi gitu. Mata ini terus itu Umar. Kalau tidak tahu menang, jadi pada saat itu tahu menang. Umat nopo Yahudi nopo. Madep itu masuk akal. Sayyidina Ali pinter-pinter wong, nanti di kono li. Si kita mangkat itu, bareng diangkat itu, kita apa angkat pisang. Yo, kowe ngono era itu dari balam, dari kandidat balam. Lalu bawa masuk hukum iman. Ngono balam ngeklaim iso apa? Merah. Bareng ora Sayyidina Umar, dua ada di sini Mas. Sayyidina Umar itu wae. Mulane ning gone pelajaran tentang Israel iku guru-guru termasuk diterang. Ijla zaman Nabi. Pengusiran itu mulai sangkin Yatsrib, namun dugi Khaibar. Era Sayyidina Umar kau Khaibar total ke Palestina. Itu jadi guru-guru. Mana yang Yahudi radikal dan orang Islam itu sekarang ini sejarah Islam itu diluwe, diguru-guru. Tapi semua macam ini gue sunnah kau ilati pas kelas minggu soalan kartu akal ya gue soalan nator kata tetap dia nopo tidak tahu pun sampai layar di kiamat dengan paham gitu terus nih pulau cerita masalah musim haji masalah kurban masalah mayoran masalah pesta itu kabeh gue menandingi sampai ada wong fasik iku luwih menyenangkan timbang ada wong so
Sampai Abu Jahal wae nak bar ritual nyembelih sapi, mosok Kanjeng Nabi bar salat Id mulai lawaran garingan kok. Misalnya mau gawe warna atau gawe kerupuk di sini, wah, mulai fasol li rabbika wahar. Fasol li mau salat sira rabbika wahar lan nyembelih kurban. Ini sampai paham Quran. Jadi kenapa fasol li bae wahar? Terus inna syani aka huwal abtar. Sing gedeng kuwe Mas iku pancen jatah wong elek. Abtar sing mergo maksudnya Abu Jahal dicintai karena lomo. Padahal mengaku daging kotor sing apik dipangan di. Saiki Kanjeng Nabi gawe kurban malah syarat sae kurban sing kurban ora usah melok. Mana. Jadi maksimal sing kurban iku mangan iku lukmatan atau lukmaten. Pokoke nggo tabarruk. Jadi mana sing kurban ora oleh ngentekno daging. Berarti kan berbalik. Dulu korbannya Abu Jahal kan nakalan. Wong liya kon korban dhekne ra urung, tapi milih daging sing enak dari jatahe pengeran. Terus pengeran ra doyan nopo? Saiki tradisi Islam hebat. Wong sing korban sing urung iku wae ra oleh mangan. Mergo ben kabeh dikekno fakir. Umpama mangan kok ditabar. Ditabar kuwi rumatan Allah kok maten iso. Sakake. Berarti kan langit dan bumi loh. Dulu korbannya Abu Jahal wong ya kon diprovokasi kon korban Abu Jahal sing untung. Sekarang Islam sing korban wae ora untung, Mas. Karena sebaiknya enggak usah ikut apa? Mas, ini besaman dong ora wamen korban ora karepe. Ya apik tapi gelem korban, ono sing ora karepe ya ora. Pemenang sing ora kiai lan korban gawane ngrasani korban kiai lali tompo. Nah, kiai lali nyate dhewe yo nek itu. Jadi kiai lali tombo yo salah. Tapi wong kritik kiai yo salah. Jadi sing ati hitung dino ora ono dalile, tapi kritik kritik iku ora ono dalile. Kowe eling-eling dadi nek ngomong wis paru-paru. Jadi ben total disilmi kapan ngoten niku. Nak hitung dino ora ono dalile, kritik yo ora ono. Nah, apa-apa kode dari itu, semua tinggal ngopi, tinggal marah, timbang foto rawa. Mau kita pernah iso ada juga itu Pak. Aduh, apa? Betul. Niku jenenge fazayana rumus syaitan wa amalahu as-sayyi'ata farahaugan apa? Kata dibola-balik. Wakil man den dawuh ngene, Allah tuh perkara kang den kertakno beliau iklan yo kiamat dina kiamat ala hikayatil khal. Atase nyritakno keadaan al-atiyati kang bakal teko lawaliya. Tegese ora kakase mujud lagu tegese wong Yahudi lagu tegese wong kafir lho saliyane wong. Wa utawi wong. Fa lawaliya lagu mukhiru. Lawaliya wa ajizun lawaliya la fa waliyumul yawm. Lawaliya tegese ora kakase mujud lagu tegese wong musyrik lho saliyane setan. Kowe tak liyane setan. Bahwa setan iku ajizun wong sing apes an-nasri nafsihi. Ajizun ku makhluk sing apes an-nasri nafsihi. Saking nulungi awak dhewe setan. Pakai pamoko kali koyo yang suruh nulungi sapa setan gum sing kafir kabum ing wong tuwa. Wa ma jalana ora ing serane kaya sira Muhammad alkitab ing kitab Al-Qur'an sing Qur'an. Illa rubayina kecuali supaya jelasno sira Muhammad lalu maring anak. Elin nasi dikasih ketemu soal ing perkara kita lakukan bodoh supaya bapak anak sing dalam min amri sini saking babakan agama. Wa hudan lan utai Quran petunjuk akun utai dawuh dan di atas alam bayina ing atas dawuh bayina. Wa hudan wa rahmah lan dadi rahmat di kaum di kaum yu'minu kapotu iman sapa kaum iki lan wa qalu ta'awu anjalan nurul sapa wa menak sama sange langit ma'an ing bae fa ya mung uripno sapa wa taala di lan ma'al ing binabati lan anane tanduran badamo dia saute matine arat ya bi dia tegese keringe arat inna bidari kata temen tetep ing dalam kono-kono kabeh ilmu kurikan disebut ayatan iki dadi ayat dalam kang nunjuk al ba'se kata setani sapa kudu utawa kebangkitan likaumi yang mau gede kaum yang mau akan gelem krungu sapa kaum sima atas teguren kelan gelem krungu sing gelem angen-angen wa inna lan sakjane kedue sira kabeh fil ahami ing dalam raja kaya sapi unta wedhus barang lain brotan yektene ana teladan iki tiba tegese teladan lukikum
ngekei siraman ingsun, to ngekei minuman ingsun kung isira kabeh. Utai dawuh siku bayan jelasno ing ikroti maring ibu. Mimasa yang perkara dibutuni ika ing dalam diruni an'am ayil an'am. Rupane mimbe di vaksin. Utai min tidak ta'alluq binut siku lan dawuh siku. Beni vaksin. Antarane kebuk suplil kali tegese kebuk sing dinggo lekong. Wadamen lan darah. Antarane kebuk sing lahirno lekong lan antarane darah sing ning gone daginge kewan. Labanan kono unsur susu kholison ingkang murni. Layak tubuh sekor, layu syawi tubuh sekor. Kan orang nyampuri ing laban apa sekor perkara. Minal parsi sanging telepon pada pinggir wadami ladar. Mintuk men rupane rasane, saking rasane ora tercampuri. Awri ken utawa baune ora tercampuri, awal-awal utawa rasane. Tawa tilakan beda rumah antarane alfar duwaskan. Sahil hale umaga utawa hale mengalir di sari bina kepi wong sing uti kabeh. Manane dalil murusi, masalil murui tegese kang gampang liwat. Liwat di halati ing dalem napa tenggorokane wong akeh. Layak surat sereten saka iki lan wong utawa sampean layak ora dadi sereten apa halaku. Tenggorokane ora sereten di bab ikilah laban, di bab ikilah laban. Wa min samaratin nakhili lan sangi buah-buahane kurma wal anabi lan buah-buahan anggur. Maknane sama diteksi buah-buahan. Tetap kudu nang ngalap sira kabeh minggu sangi iki kabeh kamar. Sakaron ing barang sing iso mabukno. Kompron segede arak yuskiru kan iso mabukno apa. Sumiat den arane apa iki lan komer utawa anak bilmat dari lan maksud. Walau tawi iki kobra takhimi hasilnya dan haram nono. Wajib nanti diri makanan yang bagus katam di kalau jenis kurma wajib bilang berwal kaulilan wong bunuh makanan ini cokak wajib bilang itu untuk sing tenggene susu di jenis dapat. Ina tidak dikatakan itu tetap yang dalam kolom kafe itu ayat atau singkat di ayat Allah itu tidak ayat atau itu beliau taala. Di kaum yakin, di kaum yakin akan dunia akan suku kaum yang terbaru nanti kesehingga anak-anak suku kaum. Ini kalau terang, ini masalah akidah. Ini rumah tenang masalah akidah. Terus akidah ahli sunnah wal jamaah. Ini mulai disebut akidah yang sesuai tampil mimpi hati wadami labanan koalison dan walisya itu. Akidah al-sunnah itu dianggap akidah sing kaya susu. Susu itu hidup di antara kelenong, kotoran. Jadi walhasil susu itu dari kewan, ini kurang. Kewan ada unsur darah. Ya ada unsur kotoran. Tapi ewa semono nggak ada nama susu. Di mana susu itu segalanya manfaat, segalanya indah. Niki di dalam tampil akidah al-sunnah apa? Ini kalau sudah mengenai sejarah labanan kholisan sa'ibat syarif. Misalnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sering menghentikan betapa elek bodoh, sumpah nak bodoh, itu kayak orang munafik. Di ayat itu munafiki salah satu, termasuk nak omong bodoh, dia nak omong bodoh. Kemudian kita raih terus jadi khawarij, tapi yang bodoh ini terus elek. Karena termasuk dawuh Rasulullah tentang kafarah. Wong sing gelem maca iki, gelem salat, gelem wudu, dosa di hari itu dilep. Ahli sunnah lah yang punya nyali bahwa semua yang didhawuhna Nabi itu hak. Senajan ora paham tetep muni napa hak. Iku beda mek kaum khawarij. Mulane kula tafsir sing tak senengi, kula niku riyen di zaman bedhe umur 17 tahun 18 tahun niku tiap satu surat kula belajar tafsir Jalalain. Niku kula salati rakaat. Lalu kula nganti sak niki mulang teng Bojonegoro ke Jalalain teng mriki ke Jalalain. Kula tambah suwe tambah paham. Betapa pilihan yang dipilih Imam Suyuti dan Imam Ahli itu pilihan yang terbaik. Pergi ngeten contohnya misalnya ini yang contoh nyata. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazahu jahannamu khalidan fiha. Siapa yang membunuh orang mukmin secara sengaja, maka dia akan diancam neraka selamanya. Kemudian Ali bin Muawiyah itu perang.
Karena namanya perang, kelompoknya Ali ya bunuh Muawiyah, kelompoknya Muawiyah bunuh Nabi. Itu menjadi justifikasi, menjadi keyakinan pembenaran. Nenggone kaum Khawarij, nak ora Ali kuwi pantes dipateni. Mergo wong ra bener. Wong kok mateni padha Islam. Muawiyah perlu dipateni wong ra bener. Wong kok mateni padha. Lah goblok Khawarij dene luwih ra bener wong dene yo mateni wong Islam. Paham ya? Ali misalnya ra bener dene darani Islam. Muawiyah ra bener dene mateni wong loro malah buyute. Buyute ora apa? Ora bener. Paham ya? Ya ayo penggaweane nak korban dibedemu piye ra bener. Wong korban kok pamer ra bener. Lah kok TikTok nak korban malah opo? Malah apa? Wong korban ra ikhlas lalu desmi dipangan tetep arep. Kiai dendeng lah, kiai ini masjid mesti jadi sing apik, liyane tetep tiga wong, tetep ora apik. Lah aku ngritik to. Wong dongakno mayit, senajan to carane cinta aja apik dongakno mayit. Sedekah minum binane keliru lah cek sedekah. Lah aku ngritik to malah opo? Dongakno ora sedekah. Kecuali dia nyanyi ngene, aku gak minum binane wong tuaku itu tak gaweno masjid. Sing ono haji iku wong nak mati, disedekahi apik. Ini sambil ya tak boleh masjid tak ada orang baku nih tak boleh. Lalu apa? Mereka dulu kita dina itu paling sokok TikTok eranto. Lalu bisa ini orang pemerintah dari TikTok sudah boleh orang penggawaannya apa? Orang tunan nabi Islam bentukan begini apa? Kritikus itu benar. Al Muslim ala Muslim haram gamu wa malu apa? Ini penting. Menyangkut tragedi-tragedi sejarah dalam Islam. Niku ahli sunnah memberi farsi wa damin labanan khalisan sa'iqam. Makanya Ibnu Abbas ketika ditanya, apa setiap orang yang mukmin yang sudah membunuh orang mukmin itu nanti masuk neraka? Iya. Binafsi qauli ta'ala badadahu jahannam khalidan. Ketika ditanya lagi, apakah Allah saking banyak ampunannya? Dan ampunan Allah itu melimpah tidak terhingga. Apa Allah mungkin memaafkan? Ya benar ya iya. Loh kenapa? Kamu tadi bilang ya, sekarang juga bilang iya. Jadi kenapa? Aku roh ngene iki mergo dawuhe Allah. Rupane wong mukmin mateni iku pada dawuh jahannam khalidan fiha. Aku nganggep di sepuro mungkin ya dawuhe Allah taala wa ya guru maduna dari kalimat ya asal gak bisa sirik itu di sepuro. Ada ya aku dulu di kaunillah wa ada aku dulu di kaunillah. Ya tapi sing jelas yo nak bentok nanti sing mbok jupuk kabeh kok. Lho aku lalu pariku ben hati merusuli ora mungkin rasul kita tak imani rasul kita ora kaya wong Nasrani. Senang Isa, senang Muhammad. Kaya wong Yahudi senang Musa, senang Isa. Ciri utama rasul lalu pariku ben hati. Nah aku milih salah kita ini apa tuh niru nabi ba'dil kitab wa takfuruna apa? Hada kalau ya tak jupuk, wa hada kalau tak jupuk. Lalu kalau nanti tanggal tiang, Gus nak ngomong sholat, rubuh gedang, syarat rubuh naik rasa, cara oke. Cara dengar sholatnya ditompo tau orang. Ya pokoknya nanti ngerasa sesuai aturan, misalnya ini takbiri salah, rubuh salah. Nah itu rasa. Tapi ditompo pengeran, ya ditompo. Loh biar Gus orang jelas. Lah aku ngerti, nah pengeran itu nak ngomong awal murah itu ditompo. Jadi itu jadi pengeran. Tapi jadi pengeran lewat nabi, nak rubuh gak tumahinah, jadi ini rasa. Cemuni rasa ya pengiran, cemuni ditompo ya apa? Pengiran. Lho kok aku muni ngono? Sing jelas. Lho, apa ora sing jelas? Subhanakala ilma lana ilma nak maksara sing jelas malah kowe pengiran, malah miru, malah parah yo. Ning dinggon ajaran Islam apa alam bisawa pengiran sing ngerti sing bener aku maksara malah kowe kepen dadi pengiran dadi parah kuwe, sing salat keliru mau parah kuwe. Nah selama ini kita ini didorong, didikte oleh orang-orang pintu-pintu, kon jelas. Hukum Islam harus jelas. Saya udah dewe kepengen jelas, ramal jelas, kalau ngomong aku, kalau ngomong, terus kepengen jelas aku, ya boleh dewe, itu takut aku. Ya tapi jenang kan ulama, yang gue ngerti, iya, ulama lagi menuso itu keyakinannya bahwa alam apa? Ya sudah. Malah kan Imam Nawawi ketika ditanya, ahli sunnah rupiah, kita orang jelas. Perkaranya ahli sunnah itu begitu ditakoi. Dia hukum itu dosa gede, angel di sepuro. Mata ini dosa gede, angel di sepuro.
Itu disepuro, itu pengiran disepuro. Tapi dari ancaman rokok, ya jangan rokok. Ya sudah begitu. Jadi kalau misalnya sampai kayak seorang dokter ditanya, apa kanker ada obatnya? Ya ada. Apa kanker penyakit yang membunuh? Ya, apa penyakit yang membunuh? Iya, dari membunuh, dari orang obatnya maksudnya dia dok. Jangan maksudnya, pokoknya yang mau standar medis akan menjawab demikian. Dan misalnya sampai ahli pakar medis, tahu apa kanker itu penyakit yang membunuh? Ya membunuh. Apa ada obatnya? Ya ada. Itu bisa rokok. Katanya mesti membunuh. Katanya ada obatnya. Maksudnya apa dok? Kalau aku jadi dokter, apa? Mau nak gue? Ya begitu. Ahli sunnah itu begitu. Labaran kualitas lah itu. Ya sudah begitu. Kita mengatakan ini dosa besar yang diwakillah. Kita mengatakan bisa diampuni. Ya diwakillah. Ya sudah. Nanti kalau nak mati orang nggak sampun, teman-teman nak mati di situ. Kalau saya mati pulau orang nggak sampun, nak mati di sampan atau. Karena saya cara berpikir saya sederhana. Ya Allah, Tuhan yang saya kenal mulai kecil sampai sekarang, Tuhan yang baik-baik saja. Dan Tuhan yang baik-baik saja itu Tuhan saya juga saat dia akhirat. Pasti engkau tetap baik-baik. Saya tidak punya pengalaman buruk dengan engkau ya Allah. Saya tidak punya pengalaman apa buruk. Jadi malah orang sufi nak mati seneng. Ketika kok apa mati seneng, kok namanya bergurau. Kan Tuhannya sama. Selama ini dengan saya kan baik-baik saja. Dan Tuhan yang sama itu yang nanti saya ketemu di akhir. Tapi bisa saja kamu itu ahli neraka. Saya sudah punya pengalaman baik dengan Tuhan. Pengalaman saya dengan Tuhan itu baik-baik. Tapi kira mesti di kuburan dewan ini. Saya punya pengalaman itu dan baik-baik saja. Ketika saya di kandungan ibu, lemah saja. Di kandungan ibu awal saya kelihatan macam-macam. Kadang boleh jadi kurang pelajar, sampai ngelamu banting gitu. Wong nak hamil orang ngira karuan. Mulane nek bojo hamil kereng iku ayate pengeran. Iku maksudnya pengeran itu bayi boleh banting piring, banting lawan. Anake baik-baik. Wadang kita malah doyan tamu. Jadi orang sufi cara pandang gitu. Mulane Quran mengingatkan, "Mbok yo kowe eling, wa antum ajinnatul bi butuni ummatikum." Kamu itu ingat ketika kamu janin di kandungan ibumu. Kalau ini termasuk kiai belum juga tidak, tapi pun masuk dulu ngeteng di sekolah, nah orang mati rata-rata tinggal lepas nih kilo. Mereka terkenal, spesialis tidak orang mati. Penilaian mati kalau senang banyak nanti udah orang mati. Kalau orang nasihat tenang, orang nopo. Tapi kalau nak pidato tetap kuyon. Pokoknya sampai rasa khawatir, nah bapak jenengan yang mati terus orang kurus mau perkara dipendem. Pangeran gak ada reputasi ngurus ngomong dipendem itu zaman janin tengah-tengah ini nopo. Itu jadi reputasi Tuhan itu hebat. Orang yakin janin itu sudah hidup dan yakin ada asupan gizi. Coba cara ngatur Allah kayak apa? Bukan butuh detail. Sekian aturan, sekian sistem, jutaan sistem untuk ngatur seorang janin yang sudah hidup diatur nih kandungannya apa? Wes kenapa? Padahal gue enak engke malah renang bareng orang tua itu kan. Sudah tenang oleh Nabi Muhammad kalau Tuhan punya reputasi yang hebat, itu ngurus janin dengan kandungan ibu. Makanya dia juga bisa ngurus baik dengan menghitung kuburan pun apa percaya gitu. Tuhan punya. Tapi kenapa kalau kubur rokok? Ya karena kubur rokok, nak anak itu nyapa hati nak orang ganjinan. Ya orang itu kubur anak itu. Berkonek hadis awal hadis solikan orang awliya solikan orang dari awliya solikan dengan awal hadis solikan. Walau seorang udah ngapir, aku nyapati bapak, aku soleh sih. Nah itu soleh, aku kalau melo, aku itu bapak. Lalu aku nyapati bapak, pergi lah. Ya orang yang main pergi ke jadi wong tua. Kalau kadang dia mampu, saya itu kemarin waktu, lalu bapak pun rokok, waduh. Memang harus kiai harus tertentu. Nabi mau jauh awal hadis solikan jatuhullah, jadi kiai rasa kiai, rasa dari awliya solikan jatuhullah. Doa. Lalu pas bapak wafat itu termasuk yang nyolati imam itu saya. Sebenarnya di kitab-kitab fikih, kalau seorang bapak mati itu kesunatan imam itu anaknya sendiri. Karena anaknya itu paling serius menurut. Wong liya itu rutinitas atau pantas-pantas orang kata. Bila wong rutin kok andal. Misalnya bapak mati kan tetap aku nyolati tuh. Nek gunake buah kan ora jelas, misalnya rutin mati kan, Gus monggo baru kaya nyolati tak pelangkon kan, mbok tak jiwa kok mati bareng, mungkin kan. Aneh-aneh wae mati bareng. Tapi nek anake kan tetep drama. Tenang.
Sebetulnya begitu di Jogja, tapi kalau di Jawa itu tidak jalan. Karena itu tenan nyulat. Jadi nanti santri itu sulat ke pengono kiai ini berdimbang di sini. Nanti mau apa macam orang? Kira kiai pagi. Tapi saya beberapa kali itu kalau santri bapaknya mati itu kalau santri saya tetap akan imam. Ya aku ngimami, tapi kayak aku ngimami sendiri. Jadi itu memang tradisi yang itu dulu ketika bapak wafat banyak kiai, saya termasuk pernah ngimami. Ya kiai itu ya ngerti aku ngalim, jenang itu imam. Gitu, saya ngimam. Bukan urusan gagah-gagahan, memang awal sunatnya begitu. Ya awal kenapa? Karena awal dalilnya gini, awal rajin, solikin jatuhlah. Jadi pertama itu anak. Tapi bahwa kemudian kayak dalam konteks Indonesia itu kan tradisinya ya sudah begini. Tapi sebenarnya kalau secara sunnah itu yang sunnah pertama itu jadi itu kan mau sholat itu bodoh nanti sholat di Allah Akbar itu nggak apa-apa paham ya nopo nggak apa-apa kalau balik cara meyakini akidah al-sunnah wal jamaah itu dari farsi wa zaman labanan politon tak itu nopo contoh yang gampang ya mazhab al-sunnah wal jamaah itu kemudian ditandai secara personal dulu itu hanya secara sistem sekarang secara personal. Kalau dalam fikih mengikuti salah satu Syafi'i, Malik, saya itu mulai Abu Hanifah, Malik, Imam Syafi'i dan Ahmad Nawawi. Ini kalau terangkan. Sekarang kayak dalam kasus-kasus masalah haji. Ini ku bingung. Uang zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu jelas tanggal 12. Ini ku hadis teng Bukhari itu kunna natahayyat. Fa idza zalat syamsu Romaina. Jadi kita mentadi waktu Jawa. Nah, Jawa lagi Romaina. Kemudian pakai tak dulu, itu darani syarat saya Romaina itu butuh badan, Jawa. Tapi tadi kita buat Saatnya tragedi Mu'asim, tragedi arah berbalik, wong do mati. Ulama tadinya mikir. Sehingga saya kira Romaina rata-rata Indonesia jam sama kita Romaina. Pokoknya koblan. Jawa, rata-rata saat ini tuh jatah goblet, malah nak bagian samping India, Pakistan, malah nanti mau goblet Jawa, goblet pasti, no, goblet. Dan itu tentang kitab-kitab Saman, ya, termasuk karangan Sayyid Muhammad itu roju goblet Jawa, jika itu hajat, lil hajat, atau untuk jam izamah, itu bu. Alasannya masuk akal. Jadi pentingnya mazhab Labanan Khalifah. Alasannya masuk akal. Romyu itu sing nafar awal. Iku ra mau tanggal 12 kalian noporo. Wong oleh nafar awal. Artinya dia orang Romyu tanggal 3 total. Jadi ulama-ulama saiki do gake. Lah iya nafar awal wae oleh. Artinya orang Romyu total tanggal 3. Apa meneh terima maju. Terima apa? Mas, ini paman tak jalan biaya ini pala Ismail, paman tak akor pala Ismail. Artinya nak nafas awal oleh, padahal nafas awal berarti ninggal Romyu tanggal pinten 3. Wong ninggal Romyu total tanggal 3 oleh, apa meneh trimo dhisikno wektune Romyu. Ini ku artinya goblet. Karena terus dalile, tapi di lagi Nabi mesti baca Jawa. Nabi ora menangi doa. Nabi ora menangi al-muasib. Ya sudah begitu. Andai kan tidak ada konsensus begini repot, wong haji repot. Karena kalau berdasar fatwa-fatwa yang dulu, wong haji saya ini bukan salah. Jadi dilakukan apa? Kalau saya ikut bisa itu. Jika solusi masalah fikih itu wonten. Cara kita ora dulu lama bukan ada solusi. Karena yang akan begini terus. Sehingga dijauh Nabi terus jaga pakem raiso kita. Ini pun nak segini masalah mujma' alaih atau mutafaq alaih ini, tapi di masalah-masalah tingkatan ini sakit. Kasus Romyu, goblet, masalah waktu haid. Ini mumpung musim haji. Pulau nggak bisa ini belajar panduan haji mulai manasik depan sampai karangan ulama, sambil mulai karangan wong Wahabi, wong alim NU sampai wong alim Muhammadiyah sampai sing jelas boten Syiah. Ya anu berbadan ati maca karangan fikih-fikih napa?
Ya, ini benar nanti. Karena terlalu ekstrim. Jadi kalau Rafidatul Alam al-Islam itu ya rata-rata hanya Sunni. Dan Wahabi itu kategorinya masih nopo Sunni. Karena Wahabi itu untuk fikih masih bermadzhab. Meskipun ya ada banyak hal mungkin istimbat. Ini kenapa saya jelaskan nanti supaya sama rasanya labanan polison saribel lisan. Karena kalau terjadi ekstremitas karena satu fatwa itu boleh. Ya contoh yang gampang ya. Al-Bukhari misalnya hadis, sholat Rasulullah ala na'len, Nabi nak sholat itu sandalan. Itu dulu ya orang Syiah ngajak nak sholat di sandalan. Padahal dulu itu masjid itu ramah atap, sholat di padang pasir, gak sandalan jadi cat tenang. Terus ngotot mau riwayat saya ini masjid ramah atap, keramik nanti sandalan juga ngomong. Itu kami Nabi ketika nyata, an-nuqamah bil masjid khoti'atun, wa kafaratuha dahnuha. Kowe nak ngiduri ya nopo, wong cara mikir ya nopo itu dewa tumbele to. Riya. Kowe nak ngriyak ning masjid, iku dosa gedhe. Wa kafaratuha. Mergo dhisik pasir, angger diriyaki dipendhem mek pasir ya selesai. Lah saiki ape ngeduk keramik. Dituci ora ono hadis, sing ono dok. Lu hati pendem, berarti pendem keramiknya bocor. Paham ya? Hukum-hukum yang kayak gitu itu al-hukmu ya guru ma'ilatihi wujudan. Ada masalah contoh itu dewe nabi wa kafaratuha kafuha. Ada mereka itu pasir, jadi nak dihidup, ini cukup diwale. Pasirnya apa? Saat ini keramik benar. Terus malah dewe nabi. Sholat Rasulullah alam hadis. Faidah sajadah ibu. Nah nabi ngadek itu digetok. Jadi dia nak sholat zuhur Nabi ngesai waktu sing kados keramik, ya setengah keramik. Ini nak sujud tidak kok sampai sujudan terus juga sujud. Mungkin apa dia ngadeg diangkat, disai kan ya. Mereka nak tidak kok selak panas, mereka sholatnya Nabi suwi. Jadi sikile ditandali, sukule ditandali, kalau sujudnya dikai. Itu si nanti saat ini lagi waktu, mereka sholatnya Nabi sujud tengah. Lah kayak gitu tuh kan murni zaman, murni apa? Murni apa? Zaman. Jadi dulu nggak ada atap, sholat ala naklen. Dulu panasan sholat ala aja. Lainnya di sunnah yang punya keberanian istimbat, punya keberanian bahwa esensinya itu di sujudnya, bukan alal hajarnya. Esensinya itu bahwa sholat itu harus suci, dimakanin tohirin, bukan sandalan. Karena menurut ngoten di zaman delok hadis-hadis toa, sholat ya toa Rasulullah Rasulullah. Nabi bisa nak toa sampai numpak. Oh, sampai jadi toa sampai numpak untuk dijumpolan. Jadi, ojo sidik-sidik sunah Rasul orang karpe tentang kau orang murah-murah sidik kau. Itu wong sing ahli hadis sing roh riwayat roh hadis yo mau tuh nyarai ini wis digere gak karuan. Ku cara ahli hadis di sunah apa? Sunah apa? Ulang belajar Bukhari itu sarah sing mulai wong modern sampai wong kuno. Iku tak lakoni kabeh. Dal sarah Bukhari itulah terus sampean roh hadis terus meriang ngono. Sak juse niku padha karo jalalan sing gedhe. Nek itulah apa? Kira raine tok. Mungkin ngapal hadis tak menambah yang dalil. Tapi menurut sunah Rasul kan sini sunah dua. Mungkin sing sinawe ora sithik-sithik muni sunah napa? Paham ya? Terus yang masalah sosialnya itu tidak bisa sithik-sithik sunah Rasul kayak tadi. An-nuqamah bil masjid khoti'atun wa kafaratuha. Sekarang keramik masa kamu bawale. Bodoh. Tidak bisa. Sholat Rasulullah ala naklen. Saya ini yang masjid Haram, yang Medina, masjid Bogor sandal. Tidak bisa. Lagi pentingnya, yang kayak begini ini sesuai kalau kita pakai al-hukmu ya dulu lagi wujudan wajah. Untuk konteks sosialnya, hukum ini akan menyesuaikan diri wujudan wajah. Paham ini penting kalau aturakan biar termasuk ciri utama ahli sunnah itu fil ahkam al-fiqhiyah. Fil ahkam al-fiqhiyah ahli sunnah membolehkan adanya istinbat. Ya, kalau Abu Hanifah nabi adanya istiqsa. Adanya apa? Istiqsa.
Misalnya ngeten, ini contoh yang nyata. Kalau sering ditakoki ngeten, Gus, nah ana wong nikah, seksine loro iku fasik. Padahal teng fikih-fikih seksi kan kudu saleh, kudu adil, lah fasik gak sah. Ya jawaban kula nggih. Fasik biasa wis sah, fasik nemen sah. Ono takdir, ya ono. Kowe takok amra ono takdir, aku malah begini loh maksudnya filosofinya gampang. Tujuan nikah disaksikan itu ben jelas nak cawe itu ada mungkin. Cawe itu bojone Mustafa. Kalau kawin itu sudah diresepsikan, itu seksine luwe ya. Jadi fase tidaknya itu tidak penting. Yang paling penting adalah pernikahan ini diketahui. Dengan diketahui perempuan itu gak dilamar uang, gak digodok. Bukan kok terus fanatik. Seksine luwe kudu soleh. Terus didelok rekote masa lalu piye soleh-soleh. Terus syaratnya bojo soleh barang, malah repot, malah apa? Itu muta'anid, itu nanti kita jadi ekstremis yang gak jelas. Lah al-sunnah buatan ngomong, malah al-sunnah nak nulis syaratnya saya itu kudu adil, orang fasik. Terus itu orang fasik maksudnya orang terus-terusan disebutin. Nak tahu, tapi nak ada niat apa juga itu fasik. Kalau nanti terus-terus nong orang agak ngomong sakar. Kau saya di fase kafe, lagi di fase. Padahal orang kafe malah jino buyute. Baik nopo. Lalu dari Imam Ghazali, pokoknya syarat soleh-soleh itu. Nah bandingannya kakean syarat malah oleh kau di kayak itu syarat-syaratan. Yang penting lakoni. Kawin di bang orang apa? Jadi gua ahli sunnah. Ini jenis labaran kualitas. Begitu juga masalah pakaian ya Rasulullah. Kiai Jawa rata-rata senang nganggo pakaian yang biasa. Karena takut kalau pakaian kayak Rasulullah itu kan pakai jubah. Nanti kalau kita fanatik yang sunnah Rasul itu yang jubah, yang tidak jubah tidak mengikuti sunnah. Ini kalau bolak-balik mati. Sing jubah itu akan dengan bito. Angger wong Arab pakai kelas itu kok jubah. Malah kita lihat film Arab, bajingannya jubahan, sing di rumah gitu kok. Nah, film Jawa gampang, premane nganggo celana suwek-suwek, nganggo tato. Nah, film Arab bajingane ambek wong saleh padha-padha napa? Berarti semangat yang penting itu semangat nutupi aurat. Salat itu sementing nutupi aurat. Nutupi aurat di kanjeng Nabi nganggo juga. Kalau kita dengan tradisi bilisan kaum ya begini ini. Sebab itu Wali Songo ngomong kali Joko kon tetep nganggo pakaian adat biar diketahui. Wali Songo yang jubah itu tidak sunnah yang menjadi wajib, tidak sunnah yang mengikat. Tapi yang sunnah mengikat adalah satrul auratnya, bukan jubahnya. Sehingga untuk menunjukkan bahwa yang penting satrul aurat, kan Joko diperseni, kon tetap nganggo pakaian adat Joko. Itu memang satu filosofi ilmiah, jadi ulama. Itu wajib ngelakoni barang sing jahil. Gue nunjuk nona orawa. Ya sebuah ini, itu wajib kadang-kadang nggak sholat id. Ya jadi ya enak untuk diskon, kudu kadang-kadang tunjuk orang sholat. Dan wong sing keturunan sholat itu rasa gede wong akeh. Mereka sholatnya terima apa tuh? Ya sering loh foto-foto wong tangi itu. Kok seger tangi itu gitu semua. Punten itu kalau orang sholat, aku udah nggak aku. Wah, tenangnya jujur ya. Ya memang resiko ulama begitu kan kadang harus ngambil sikap yang tidak populer. Ya tapi nak keramat kasus kula tidak jatuh ya baik-baik saja. Tapi nak sampean, wah satu balawo minta meminta satu. Tapi memang tugasnya ulama itu begitu. Sama tak cerita nih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini pun terawih anti kontroversi saniki itu gara-gara ini. Nabi sholat di masjid sempat 6 rakaat. Kila tempat 8 rakaat, makmumnya kata hari kelima sama kata. Ketika sahabat ngenteni teng masjid, Nabi tidak keluar lagi. Ketika paginya di sholat subuh, saya tahu kalian menanti saya di masjid, tapi saya sengaja tidak keluar ke masjid. Biar qiyamul lail yang begini tetap berkeputusan sunnah. Kalau saya rutin terus-menerus melakukan akan dikira wajib, dan itu bahaya bagi kamu. Jadi begitu. Mulane kiai sing alim kesunatane ora pati istiqomah. Sing aku ibadah-ibadah sunnah. Mergo kok kuwatir dikira napa? Mulane kasus wiridan ning ngoten iki. Wong Wahabi mau tenan wiridan. Mergo Rasulullah jelas nak bar salat bar salam langsung ngirit.
Apa ida kudia sholatu fantasiru fil ardi. Ora ono pak kudu fil ardi cara wae. Kon kudu nang kubah. Mana ada sing fanatik. Wiridan Rasul bersolat langsung pelencing fantasiru fil ardi. Itu ya dawuh pengira. Tapi banyak riwayat Nabi itu kalau habis sholat membaca tasbih 33 kali, membaca tahmid 33 kali, takbir 33 kali. Terus ditutup la ilaha illallah wallahu akbar. Tetapi kenapa riwayatnya beda-beda ya? Karena Nabi memang beda-beda ya. Kadang pelencing tenang, ya kadang wiridan. Untuk menunjukkan itu tidak. Nah, kalau nak sholat teng dalam dia baca nanti wiridan. Padahal santri gua wiridan. Tapi nak santri gua tahu wiridan gua wiridan. Jadi cuma ngotot banyak tugas lama. Lha kula niku jarang keturunan. Kayak kadang di luar kayak gitu. Gus Kiai uga keturunan uga. Ya nang ngono wong Islam kok keturunan. Wong Islam haji kan apa? Sing jelas wong kok bentuk ibadah, sing malah keturunan ora oleh. Iku wong nopo berarti ono sisi ra keturunan bareng. Lah ya ono ibadah, sing malah wong ora oleh keturunan. Niku wong nopo? Lan kula kadang nak haji, wis ana iku, pancen ulama tugase kadang nunjukno sing oleh tetep oleh, sing ora wajib tetep ora. Lah sampean ra ulama malah kena hukum. Santri ra keturunan gak do panyoro sampe. Salah ra ulama kena hukum. Paham ya? Jadi santri ra keturunan tetep hukumnya ra sopan. Dia tidak punya pilihan. Karena dia ada ulama. Tapi kalau ulama malah kadang-kadang kan ra keturunan do nunjukno nek ora wajib. Jadi namanya ra ulama repot. Paham ya? Jadi penting kalau terangkan karena nanti yang menjadi labaran khoriton sa'iqo bisaribin itu. Makanya Imam Syafi'i itu kalau sholat mesti kunut. Ini sing sejarah. Suatu saat beliau jalan-jalan di Masjid Abi Hanifah. Terus beliau sholat imam santrinya tidak kunut. Santrinya tanya, ya Aba Abdillah, kenapa anda tidak kunut? Padahal selama ini jenengan mati-matian belo nak kunut sunat. Kalau tak urip-urip kula mak mau jenengan mesti napa? Dari Imam Syafi'i. Takrimatan di hadal mazhab. Aku ngergani mazhab itu Abu Hanifah. Ini ku beliau tidak nopo. Saya ini dua lagi murid yang ahli hadis. Imam Syafi'i, jenengan kan tahu kalau Rasul hanya kunut 1 bulan, kenapa engkau kunut terus menerus? Wong hadisnya Nabi mau kunut tahu. Terus jawab Imam Syafi'i, ada sunatan fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu foto Senin Kemis itu terus menerus. Kadang foto Senin Kemis, kadang tapi kesunatane foto Senin Kemis terus ila yaumil qiyamah. Paham ya? Nabi bertolak kadang wiridan, kadang ora, tapi kesunatane wiridan terus ila yaumil qiyamah. Nabi kadang sedekah, kadang yo ora, sedekah terus tak duwe entek, Nabi ra sugih. Apa tiap hari Nabi mesti sedekah? Karena beliau kadang ya tidak punya uang atau melakukan kebaikan bentuk lain yang tidak sedekah. Tapi kesunatane sedekah juga biatun ila yaumil. Lah Imam Syafi'i cara pandang kunut begitu, karena Rasulullah pernah melakukan kunut meskipun 1 bulan, maka kesunatan kunut ya ila yaumil. Ya, tapi Abu Hanifah cara batas. Tapi Nabi ya sering kunut ya kesunatane ila yaumil. Ya malah lo ini enggak apa-apa, saya ini ulama. Enggak apa-apa sabila yang tidak bukan berarti saya ikut ormas tertentu, enggak, saya orang alim, enggak punya kepentingan bila siapa-siapa. Lalu kalau tak jadi ada Muhammadiyah, enggak, orang alim, enggak ketahui. Bukan sombong, memang saya proporsional saja. Kalau yang alasan kunut sunnah Nabi, memang Nabi melakukan kunut 1 bulan dan sesuatu yang pernah dilakukan Nabi itu akan sunat ila yaumil. Ya. Tapi ya kalau cara Abu Hanifah atau Imam Syafi'i, ya Nabi ya sering kunut, nah itu ya ila yaumil. Sama. Kan tidak ada masalah. Kan yang masalah kan orang bodoh-bodoh itu. Wong aku sing ngaji Bukhari Muslim lanyah ora ono masalah. Sampai sing ngaji nunak-nunak kok napa? Ya kan baik-baik saja kan tidak ada Pak. Nah ini ya selabanan kalau saya enggak bisa. Jadi menentukan ahli sunnah itu jangan hanya masalah akidah ideologis kayak versus Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah itu ora usum. Termasuk yang penting masalah al-ahkam nopo al-fiqh. Iya, di mana nanti varian-variannya ada istimbat, ada nomor istimbat. Inna fi dzalika ayatan liqaumin yattaqun.
Ala kudroti la ayat yang jadi ayat ala kudroti ta'ala yang atas kekuatan Allah Ta'ala di kaumin kedua kaum ikau yakiluna kan semangan sebuah kaum tetap baru nanti jangan sebuah kaum Allah.